Atención soldados regulares y auxiliares de la policía. Este video es muy importante. Guarda este contenido, ya que puede ser clave si enfrentas alguna novedad o inconveniente durante la prestación de tu servicio. Si tienes problemas relacionados con tus derechos, has tenido un accidente, has sido herido en combate, necesitas ayuda con la elaboración de informativos administrativos, condiciones laborales o cualquier otra situación que afecte tu bienestar, no dudes en comunicarte con nuestra oficina de abogados. Estamos listos para brindarte el respaldo y la asesoría legal que necesitas. No estás solo en LT, Abogados Colombia. Defendemos tus derechos y te ayudamos a resolver cualquier conflicto que surja durante tu tiempo de servicio. Guarda este video y contáctanos cuando lo necesites. Recuerda, tu bienestar y tus derechos son nuestra prioridad.